Duar-Amla arat aphan neli kachinghon nei, ning chethe nei, Duar-Amla arat atum aphan an neli hin ning aklong pen nanglitum channel kadokave channel oi pen sami alanglitum aphan neli ning aklong pen alanglitum aphan chorolo. Kehai ke 760 ra asap abat chet. Tari nangli ta kedamtang apor sami MAC si dobom, tadi non lapu-an kehai pen nangli EM arpu kehai sum jai. La EM arpu alam ke bang high command atum si mathapo, nelitum high command do, high command atum komat aphan si EM arpu pi pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari mesenji ma, alanglitum si bang saipo, halaso kangsai along si nelitum ta chekroidun nangkok. Nangli kehai pen nangli rat aphan alam chak ateng nangli keklem ponji kechengsi. Labang bor-iji, athema neli kechengsi abang ke neli homosti along ke a polling center tin pen dak kacheleng phun atovar ke kom-ulang. Lasi inglong ari ta ongdung neli along abang ke 70% inglong arlok saide, inglong arleng saide. Lasi kadokave along tin a polling center aphan sami kilometer 10, kilometer 10 atovar nangthik pi nai pu chuhet neli homosti along kevang, ilitum kachinghon nei Assam Chief Minister alangli Doctor Himanta Biswa Sarma sir aphan sami neli pimpor alo pidunlo, alangli tame rat angno si alam chak ta nangpitekanglo. Pen ako la link road chot kalilang, la economic lifeline ta do, Rajagaon, Bhoksong lapen ha pime ta Amsoi keleji atovar, cheplaji atovar abang sami alangli non kevangji Durga Puja aphrang phrang sami petangdetji pu alam chak do. Lapen pu Lengri hoi Borgaon lapen Amsoi chepla atovar tame neli pidun. Lasi isi pen isi isi klemponpo pusi alangli alam chak nangpidun. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.